Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale yanga ndikulandireni pano pa programu yathu yatilankhuleni Ambuye lero pa 6 March chaka cha 26. Lachisanu ya Mulungu wachiwiri wa Lenti. Mawu athu achokere Genesis 37 verse 3 mpaka 4, 12 mpaka 13, 17 ndi 28. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Harry Elias kuchokera ku St. Teresa Parish mu Diocese ya Krugersdorp mdziko la South Africa. Uthenga wathu wabwino uchokera ku Mateyu 21 ndime ya 33 mpaka 43, 45 ndi 46. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St. Paul's Mwanza Catholic Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Genesis. Israeli ankakonda Yosefe kupambana ana ake ena onse, popeza kuti adali mwana wake wapa ukalamba. Adamusokera mkanjo wautali wa m'manja. Abale ake ataona kuti bambo wawo ankamukonda Yosefe kupambana iwo, adayamba kudana naye Yosefeyo, ndipo sakalankhula naye mokondwa. Siku lina abale ake a Yosefe adapita ku Sekemu kukaweta nkhosa za bambo wawo. Israeli adauza Yosefe kuti, abale ako akuweta nkhosa ku Sekemu, ndikufuna kuti upite kwa iwo. Apo Yosefe adalondola abale akewo, nakawapeza ku Dotani. Abale ake aja adamuonera kutali, iye asadayandikire komwe pamene padali iwo. Choncho adayamba kupangira chiwembu nasimikiza zoti amuphe. Onsewo akauzana kuti, uyotu kamaloto uja akudza apoyo, tiyeni timuphe. Tembo wake tuuponye chisime, china mwa zisime zili apazi. Tizikanena kuti wajiwa ndi chilombo, ndipo tizaone tanthauzo lake la maloto ake aja. Sono Rubeni adamva zimene enawo ankanena, ndipo adayesesa kupulumutsa Yosefe. Adati, ayi, tisamuphe, tisakhetse magazi ake, tingomponya chisime chopanda mazichi ku chipululu konkuno, tisampweteke kose. Ankanena zimenezi akuganiza zompulumutsa m'manja mwawo, kuti antumize kwa bambo wake. Yosefe atafika kumene kudali abale akewo, iwo adamuvula mkanjo wake uja wautali wa m'manjawo, umene adavala, natenga kuponya chisime chopanda mazi. Pamene iwo ankadya, adaona gulu la Aismaeli akuchokera ku Giliyadi. Ngamira zawo zidali zitaseza akatundu ndiso zonunkhira.
zimene ankapita nazo ku Igupto. Tsono Yuda adafunsa abale ake kuti, kodi tapindulanji tikamupha m'bale wathuyu ndi kumubisa, osawulula kuti tamupha? Tiyeni tigulitse kwa Aismaeli, nanga iyeyu si m'bale wathu thupi limodzi ndiponso magazi amodzi? Abale akewo adavomereza zimenezo. Tsono Amidiyani ena amalonda adafika pomwepo. Abale akewo adamutulutsa Yosefeyo m'chitsime muja, namugulitsa kwa Aismaeliwo pa mtengo wokwana masekeli asiliva 20, ndipo iwo adapita naye ku Igupto. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Yesu adati, imvani fanizo lina. Munthu wina anali ndi munda wake, mundamo adadzalamo mipesa, namanga mpanda kuzinga mundawo, adakumba nkhuti yoponderamo mphesa, namanga nsanja yolondera mundawo. Pambuyo pake munda uja adawubwereka kwa alimi, iye nkunyamuka ulendo ku dziko lina. Nyengo yothyola zipatso idayandikira. Munthu uja adatuma antchito ake awiri aja kuti akatengeko zipatso za munda muja. Koma alimiwo adawagwira antchito aja, wina kummenya, wina kumupha, wina kumponya nyala. Munthu uja adatumanso antchito ena wochuluka koposa oyambaja, ndipo alimi aja adawachitira chimodzimodzi. Potsiriza pake awatumira mwana wake nanena kuti mwana wanga yekhayo akanchitira ulemu. Kwa pamene alimiwo adaona mwana wakeyo, adayamba kusala kuti ameneyu ndi amene ati azamusiyire chumachi. Tiyeni timuphe kuti chizakhale chathu. Tsono anamugwiradi, namponya kunja kwa mundawo, nkumupha. Koma mwina wa munda uja, wampesa uja, akazafika, azawatani anthu aja. Iwo adati azawapha nawazunza alimi oyipawo. Munda uja nkubwereka kwa alimi ena amene azampasa zipatso zake pa nyengo yake. Yesu adawafunsa kuti, kodi monga simunawerenga malembo ajawo kuti, mwala umene amisiri womanga nyumba adawukana, omwe udasanduka mwala wapangodya, wofunika koposa. Ambuye ndiwo adachita zimenezi. Ndipo zodabwitsa kwambiri. Pamene akulu ansembe ndi Afarisi adamva zimenezi, adazindikira kuti ankanena iwo. Motero adafuna kumugwira, koma ankaupa anthu. Popeza kuti ochuluka ankankhulupirira kuti Yesu ndi mneneri. Mthenga wa Ambuye. Abale okondeka, leronso tikumva Ambuye Yesu akupereka fanizo lina. Ndipo fanizoli kwa iwo olimvetsera. Ambuye Yesu akamanena fanizo, sidangokhala fanizo, koma munali uthenga. Ndipo kwa iwo amene amamumvetsera ndi chidwi, amadziwa kuti apa akutinena ife. Munthu wina adadzala, anali ndi munda wake, ndiye timasulire poyamba. Akati anali ndi munda, mwini wake wa mundayo ndiye ndani? Mulungu. Nanga mbewu anadzalayo ndiye iti? Israeli, mtundu wa anthu umene Mulungu anawukondera. Ogwira ntchito mundamo tiachule kuti ndani? Anthu azipani za mpingo, ma religious leaders, akhristu, atsogoleri. Kuti atsogoleri amene anali atsogoleri,
iwo omwewo akati mtsogoleri iyeyu amafuna kuti akhalepo yekha andisafuna amveso za mpingo wina zokuti awanso Mulungu adawadalitsa ali mphatso yochita zomwezi ayi koma ife ndiye sumadziwa kuti amene mukulimbana nawo ndiye mpingo umene Mulungu anausankha kuti ukhale pakati pathu. Amene mukulimbana naye kuti uyu sanayenera kukhala mprofeti ndi amene Mulungu adamusankha kuti akhale mprofeti woposa inu. Nthawi zina timafuna koma ife. Ecumenism sivomera zimenezo. Nthawi zina tizivomera kuti mwawanso muli zabwino. Tonsefe kuti tikhale mpingo umodzi pa dziko lapansi. Ngakhale Yesu adapemphera tikhale limodzi, mpingo umodzi, koma tivomere kuti sitinafikepo. Koma cholinga chizikhala chifukwa tikakhala amodzi kukangana kuchepa. Tikumva mkati mwa chiyemo za kulangidwa kwa anthu. Kuti anthu amene adanyoza otumidwa amkulu uja kumunda kwake adalandira zotani. Kumapeto kwa zonse tikuona kuti kukanidwa kwa Yesu. Ambuye Yesu anakanidwa, koma ngakhale anakanidwa tizatenga mwambi uja okuti mwala umene anthu anaukana omwe unasanduka wapangodya. Yemweyo amene ankadana naye ndikumaona ngati kuti chinali chosokoneza, yemweyo anatenga dziko lapansi kulimanga kukhala limodzi. Ndipo mpaka napano dzina la Yesu likutimanga tonse kukhala limodzi kuti tiziziwa kudalirana. Mawu athu alero tikayang'ana kwambiri nkuti pamene Mulungu watipatsa mwayi woti tibwere pa dziko chifukwa ife kubwera pansi pano sikuti kudaliko kuti Mulungu adayenera kutero. Inu ndine tinabwera pansi pano chifukwa cha ubwino wa Mulungu. Graciousness of God. Ubwino wa Mulungu utafalikira mwa iye udatipeza ife ndikutipatsa mwayi kuti tiyeni mukakhale vineyard. Mwini vineyard ndi Mulungu. Ife tabwera ndipo pamene tili menemu tifuna kuti tithandize kuti zipatsozi mwini wake ndibwerezenso. Zipatsozi mwini wake ndiye Mulungu azipindula nazo. Nchifukwa chake adatipatsa malamulo kuti hayi mukati mwapeza musamayiwale kutenga kanga chepe. Ineyo mundipatse 1, 9 yonseyo ikhale yanu. Andi 1 yomweyo ndikumammananso Mulungu. Mundipatse pang'ono ndipo yamadziwa kuti mukapereka pang'ono imeneyi ikathandiza anthu ena amene inuyo simungafikire. Ikathandiza anthu otumikira Mulungu, ikathandiza anthu oyendayenda, ikathandiza anthu amene mwina dziko lakwawo simulidziwa ali ma refugee ku dziko kwina. Mkati mwachemo choyipa chilichonse chimene timachita chimakhala ndi chilango chake. Kuti pamene Mulungu watipatsa malamulo muziti kandi 10 aja amene tikaphwasula kupezeka ngati awiri, tikawononga malamulo amene aja tisaganize kuti basi azatisiya choncho. Mulungu ndi wachilungamo. Chilungamo cha Mulungu chizapangitsa kuti ife ngati tinalakwira lamulo tiyenera mwamwayi. Mpingo unatipatsa mwayi opita kumene tingathe kutsuka kuti chovala chichada tiye ndikachitsuke ndipo chimatsukidwadi. Imene timachula kuti sacrament of reconciliation. Kuti Mulungu mwini wake anatiyikira zonse, amadziwa kuti ife ngakhale titanena kulongeza lero talonjeza pazafika nthawi imene umunthu wathu
umatekeseka. Zikachitika zimenezo akutipatsa mwayi ukafika ndikunena pepani, Ambuye mundikhululukire. Ambuye Yesu yemwe adakanidwa, ndipo kukanidwa kwa Ambuye Yesu kukupereka chithunzithunzi kuti onse wotumikira Mulungu azikhala okonzeka kuti nthawi zina adzanamiziridwa. Kwa Yesu tu adanamiziridwatu. Imfa yake ya Yesu sikuti inali yolondola kuti ayi, koma adamupekera nkhani, ndipo atapeka nkhaniyo zotsatira zake adafuna kuthana naye. Kupekeredwa nkhani. Pakupekeredwa nkhani ndimafuna kuti pang'ono tilowerere kuti dziko lapansi lilibe chilungamo. Dziko lapansi likanakhala la chilungamo, Yesu sakanaphedwa. Panalibe chifukwa chakuti amuphere, koma dziko lilibe chilungamo. Andi ndalama imayankhula. Ndalama inayankhula kwa Yudasi Iskarioti. Ndalama inalankhula kwa alonda amene amalondera manda. Inalankhula. Ndipo ndalama italankhula, chilungamo chinabisika. Izi ndi zimene timaziona pakati pathu lero, kuti chifukwa chakuti ena ali ndi ndalama, ayi, anthu kulowa. Ndipo zovuta ndithu kuti anthufe timadziwa kuti ichi ncholakwika, ichichi tikuchita chincholakwika, koma ndikuchichita ncholinga chokuti ndifuna kuti awa mulandu usawakhuze, ncholinga chokuti ndidiyeko ndalama zanga. Chilungamo chidakanika pa mlandu wa Ambuye Yesu. Anthu adawuzidwa anapasidwa chuma, ndipo ananena zinthu zofuna kupweteka mwana wa Mulungu. Pali maphunziro angapo amene tingawatenge pongotenga pa moyo wa Ambuye Yesu, kuutenga moyo generally, kuti kubwera kwake kunabweretsa mpungwepungwe pa mioyo yathu. Kunabweretsa mpungwepungwe pa moyo wa Mayi Mariya. Kunabweretsa mpungwepungwe pa moyo wa Yosefe. Koma Mulungu yemweyo amatha kuti moto uti uzimitse, ngati siuzimitsa cholinga sichifikira. Ayosefe analowa munjira yoyenerera, atawuzidwa zoyenera kuchita. Amayi Mariya poyamba atakhala ngati kuti amadabwadabwa, inafika nthawi atawauza zokuti asaope, adavomera kufuna kwa Mulungu kuchitidwe. Tichoke apo ndiye titenge tizafike Yesu wayamba kugwira ntchito yake. Kulikonse kumene amagwira ntchito amakumana ndi anthu amene sanakondwe naye. Amati akamvetsera mawu ake amakhuzidwa kuti zosakunena zinzoona, kumfunsafunso dala, ncholinga chokuti ampezere chifukwa iye osateka. Kungoyankha iwo kumaziwa kuti munthu wamba sakadayankha chonse. Ayi, uyuyu mmene akuyankhira akuoneka kuti si munthu wamba. Komabe malo moti agonje sanafune kugonja, anafuna kuonetsa kuti iwo ngamphamvu. Ndipo adapitirira ndi nkhani zawo kumupekera chinthu chimene iye sadachichite. Chocho tikayang'ana nkhani yonse ya Ambuye Yesu, mawu akulu amene tinganene pano kuti dziko lapansi chilungamo chidathawa. Poti chilungamo chidathawa, zotsatira zake anthu amene amakumana ndi zabwino ndi anthu amene amachita zoyipa. Anthu amene amachita zabwino amakumana ndi zoyipa. Kuti anthu amene akuzunzika kwambiri lero sanayenera kuzunzika. Akuzunzika chifukwa chakuti anthu ena akumva bwino. Tipemphe Mulungu mwini wake wa zonse athandize kuti pang'ono ndi pang'ono chilungamo chikhale pakati pathu. Ndipo chilungamo chikafika,
aliyense adzapasidwa moyenerera. Anthu amene ali osowa adzathandizidwa moyenerera. Amene ali nazo, si chifukwa chakuti ali nazo, adzaganizidwa kuti iwo asavutike chifukwa ali nazo. Kukhala nazo, kusakhala nazo, pamaso pa Mulungu tikhale chimodzimodzi. Mwa Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.